yietc liuz maiv goiv yienc. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, ziouc hnamv yietc liuz maiv goiv yienc ceng Ziouv. Ceng Ziouv. Ceng Ziouv. Ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv. Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv. Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Hnangv diuh nzung gorngv nor, mbuo gengh horpc zuqc ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh nyei hnamv mv goiv yienc. Mbuo mangc mbuo baamh mienh nyei hnamv oc, maaih deix faaux, maaih deix njiec. A'hnoi hnamv, ih hnoi mv hnamv oc. A'hnoi mv hnamv, ih hnoi hnamv. Mbuo nyei hnamv naaic, mienh zoux longx bun mbuo, mbuo hnamv. Mbuo nyei hnamv naaic bangc kaux mienh zoux nyei sic. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic mv bangc kaux mbuo zoux nyei oc. Yietc liuz mv goiv yienc weic zuqc ninh hnamv mbuo dongh mbuo benx zuiz-mienh ziangh hoc. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo haih gorngv nduqc joux waac mbuox Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo gorngv haaix nyungc horpc zuqc gorngv laengz zingh wuov joux waac. Ih hnoi yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic mbuo horpc zuqc gorngv yie laengz zingh. Laengz zingh naaic mv gaux gorx, laengz zingh mbuo nyei nzuih gorngv cuotv mbuo maengc ziangh bun cing gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv diuh nzung gorngv ih hnoi yiem Ziouv nza'hmien, yie gorngv nduqc joux waac yie haih gorngv, yie gorngv laengz zingh. Ih hnoi yie yiem meih nza'hmien, kungx maaih nyungc-nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng Yesu jienv mbuo, ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorc yie cuotv hmuangx bun yie mengh nyei jaax. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh, meih zorc yie nyei baengc caux zorc yie nyei mungv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng Yesu jienv mbuo, ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Naaiv zanc nzung gorngv nor, laengz zingh Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv za'gengh tengx jienv yie mbuo maaih baengh orn nyei ih ndorm duqv nzuonx daaih naaiv daaih juangc jienv yie naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv. Ziouv gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun lungh ndiev mienh, nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh, juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv nyei njang-laangc, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz zingh Ziouv Yesu siev maengc weic yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv, mbuoqc horngh nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuoqc horngh nyei Ziouv Yesu, laengz daic mingh yaac aengx nangh daaih ziangh jienv yietc liuz mv daic, yietc liuz zoux yie mbuo Njoux Ziouv, zoux yie mbuo ziangh maengc nyei gorx-nyuonh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, zoux yie mbuo ndau kaux dorngx, zoux yie mbuo qaqv, tengx yie mbuo duqv hingh wuov dauh. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv aac, zanc yie mbuo laengz zingh. Ziouv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Horpc ziex Ziouv Tin-Hungh bun mbuo kungx longx nyei hnangv. A'hneiv haic, haaix zanc bungx hnyouv maiv cau fiem, daaih ninh faatv maah, ninh jienv Tin-Hungh jienv hoc zoux gong. Suonc hnyouv nyei bun yie maengc weic Tin-Hungh. Giduc dorh yie gan jienv ninh, ziangh maengc nyei jauv ziouc zoux daaih. Yie nyei maengc sueih Ziouv dorh yie yangh jienv mingh, sin caux jienv hnyouv, hnangv hingh jiex mienh, maaih bun kungx mbienv haaix zanc maaih Ziouv Yesu. Laengz zingh Ziouv weic haaix nyungc? Weic haaix nyungc mbuo zuqc laengz zingh? Lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux haaix nyungc mbuo zuqc laengz zingh oc? Janx nyei hoc-dauh gorngv, Be thankful for God's protection and provision. Liuz laengz zingh Ziouv weic ninh goux caux liuc leiz maengc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, Be thankful for God's protection and provision. Laengz zingh Ziouv weic ninh goux caux liuc leiz maengc. Singx Nzung Sou 23 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Psalm chapter 23, verse 1 to 6. Singx Nzung Sou 23 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Mbuo koi daaih nor, yie doqc, mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou oc. Yie doqc jienv mingh, mbuo mangc jienv mingh. Singx Nzung Sou 23 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yangh wuom sienc nyei ndoqc hlen. Ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih. Weic ninh ganh nyei mbuox ninh yienx yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien meih mbenc nyanc hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv, yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo buatc taux oc, laengz zingh Ziouv weic zuqc Ziouv ninh goux liuc leiz taux mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh. Laengz zingh gengh mv gaux haic. Yie mbuo nyei nzuih gorngv laengz zingh, yie mbuo baaux nzung gorngv laengz zingh, yie mbuo doqc Ging-Sou gorngv taux laengz zingh. Zaangc Diex, ih hnoi lengc jeiv yie mbuo hoqc taux Ziouv aac, meih, yie mbuo horpc zuqc laengz zingh meih, weic zuqc meih goux jienv yie mbuo, meih liuc leiz yie mbuo nyei maengc nyungc-nyungc norm-norm ziangh hoc meih goux jienv. Yie mbuo zieqv duqv naaiv nyei mienh, yie mbuo horpc zuqc laengz zingh yiem nzuih, yaac laengz zingh yiem maengc. Zaangc Diex, laengz zingh gengh mv gaux gormx fungc aac. Mv baac Zaangc Diex, dongh yietc nyungc dongh yie mbuo haih gorngv, dongh yietc nyungc mbuo haih zoux nyei. Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh zieqv duqv naaiv, yie mbuo horpc zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, meih mv daan meih zeix yie mbuo hnangv, mv baac meih aengx zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Dongh yie mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc, yie mbuo zungv gengh hiuv duqv Ziouv, mv baac meih hnamv yie mbuo, bun meih Dorn Yesu Giduc daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv, Ziouv meih ken jienv mienh muoz camv nyei ziex dauh nzuonx daaih naaiv muangx Ziouv kuv fienx. Zaangc Diex, ih hnoi se mv zeiz, ih hnoi gengh lengc nyei ziangh hoc bun yie mbuo mouz laanh mienh haih haiz taux naaiv. Tov Ziouv gorngv nqoi mouz laanh mienh hnyouv gaengh bun ninh mbuo nzieqc nzingx nyei haiz Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv ninh mbuo duqv haiz hnangv, ninh mbuo duqv zipv hnangv, mv baac ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv norm hoc-dauh naaiv gengh jienv nyei, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc cai hnangv yie gorngv lorqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqv, zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo buatc duqv mengh gorngv Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo, ninh goux jienv mbuo nyei maengc. Hnangv nor ninh hnangv nor dorh mbuo, maaih ziex nyungc yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh maaih ziex nyungc waac-fangx yiem Ging-Sou biux mengh gorngv Tin-Hungh ninh liuc leiz, ninh goux jienv ninh nyei naamh nyouz. Yiem naaiv Ging-Sou hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv hnangv jang mbuo doqc naaiv, Ging-Sou ninh Tin-Hungh ninh hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ba'gi yungh nor, naaiv benx norm waac-fangx. Ging-Sou yaac gorngv jienv hnangv maa goux ninh nyei fu'jueiv, naaiv yaac benx norm waac-fangx. Hnangv norqc goux ninh norqc dorn yaac benx norm waac-fangx. Hnangv goux huingx nyei mienh goux ninh nyei huingx yaac benx norm waac-fangx. Gorngv taux gorngv Tin-Hungh ninh goux mbuo, ninh liuc leiz mbuo nyei maengc, ninh cau fiem taux mbuo nyei maengc, lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv deix waac-fangx, naaiv biei nyungc waac-fangx naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei se dongh naaiv oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc hiuv yaac oix zuqc buatc duqv cing gorngv maiv maaih haaix nyungc oc zienh yiem naaiv seix zaangc nor, maiv maaih haaix nyungc dorh mienh zaangc nyei zienh. Mv gunv mbuo zaangc haaix nyungc baac maiv maaih haaix dauh zienh oc ndongc mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh, zien wuov dauh Tin-Hungh oc, hnangv nor liuc leiz. Nyungc-nyungc mienh zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo zaangc, ninh mbuo gorngv, o, daaih ninh mbuo zoux duqv longx naaiv, daaih ninh mbuo zienh a'hneiv ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo zoux ndongc haaix baac ninh mbuo zienh hnangv zanc zeix jienv ninh mbuo, hoic jienv ninh mbuo hnangv. Hnangv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc nor, mbuo zoux hnangv jienv zoux hnangv, maiv maaih mbuo nyei mienv a'hneiv mbuo. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh nduqc nyungc Tin-Hungh, haih duqv dauh Tin-Hungh, haih dorh zien wuov dauh Tin-Hungh oc, dongh ninh hnamv gorx mbuo, bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih njoux mbuo, daaih zuoqc mbuo nzuonx, bun mbuo caux ninh haih maaih horpc hnyouv. Nduqc dauh nduqc nyungc hnangv oc. Ninh se dongh zien wuov dauh Ziouv oc, ninh goux mbuo wuov dauh Ziouv, ninh liuc leiz mbuo nyei maengc wuov dauh Ziouv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo haih bungx hnyouv weic zuqc ninh goux longx mbuo yiem mbuo nyei maengc. Ninh liuc leiz mbuo yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Mbuo oix zuqc mangc taux biei nyungc ih hnoi mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh goux mbuo hnangv ba'gi yungh goux, ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh nor. Mbuo mienh oc, mbuo mv yungz jiex ba'gi yungh. Nzunc baav nor yie mv porv muonc deix oc, mbuo aqc duqv bieqc hnyouv fai oc. Hnangv nor yie gorngv muonc deix bun mbuo. Goux ba'gi yungh ziouv nyei mienh hnangv haaix nor goux ba'gi yungh? Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh ninh gorngv, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Singx Nzung Sou 23 zaang da'1 yiemc, Singx Nzung Sou 71 zaang da'1 yiemc, Singx Nzung Sou 79 zaang 13 yiemc, 95 zaang da'7 yiemc, 100 zaang da'3 yiemc. Buangv nzengc yiem Singx Nzung Sou oc, dorh norm fangx daaih gorngv Tin-Hungh naaic goux mbuo hnangv ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo yungz ba'gi yungh nyei mienh. Ninh mbuo yungz ba'gi yungh mienh, ninh mbuo dorh norm fangx daaih gorngv Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh nor. Hnangv nor gorngv naaic ninh mbuo bieqc hnyouv nzengc aqv. Weic haaix nyungc oc? Mbuo buatc Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei Ziouv, ninh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ba'gi yungh nor. Hnangv nor naaic goux ba'gi yungh mienh hnangv nor goux oc. Ninh mv bun dongh ba'gi yungh zuqc buangh zuqc kouv. Ninh dorh ba'gi yungh oc dorh mingh lorz wuom longx nyei wuom, lorz wuom sienc nyei dorngx. Ba'gi yungh naaic wuom mbui deix ninh yaac maiv doic. Ba'gi yungh naaic dapv mapv gorx, wuom mbui deix maaih la'bieiv oc, wuom seix deix ninh mbuo yaac maiv doic, ninh zuqc mingh sienc nyei dorngx. Miev yie ndau ninh mbuo yaac mv hiuv oc, liuz ninh mbuo zuqc mingh dongh ba'gi yungh oix zuqc dorh ninh mbuo mingh dongh miev longx miev maeng nyei dorngx bun ninh mbuo nyanc yiem naaic. Liuz ninh mbuo ba'gi yungh lungh muonz zanc goux jienv mv bun hieh juv daaih ngaatc ninh mbuo, hoic ninh mbuo. Ba'gi yungh yaac fih hnangv, goux ba'gi yungh nyei ziouv fih hnangv oc. Dauh baav ba'gi yungh naaic mv oix muangx waac. Ba'gi yungh naaic ninh mbuo biei oc se nqimv zanc-zanc kuangx zuqc, zorqv ninh mbuo mv muangx waac ninh mbuo bieqc njimv-lomc nor aqc duqv nyei. Ba'gi yungh aah, dorh jienv ba'gi yungh nyei biaav mingh taux kuangx jienv ba'gi yungh cuotv daaih. Duih mbiungc liemh zeih duih mbiungc maiv maengh maiv hmuangx mangc mv buatc oc. Ba'gi yungh ziouv dorh ba'gi yungh dauh oc, ninh yaac longc biaav nqaaux jienv ga'ndiev ndau mingh liuz bun ba'gi yungh haih gan jienv ninh mbuo mingh. Mbuo buatc oc, ba'gi yungh ziouv dorh ba'gi yungh mingh horpc nyei dorngx, cau fiem taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, orn ninh mbuo nzauh nyei jauv, nzunc baav ninh mbuo dingx laaih mingh oc. Yesu gorngv waac-fangx maaih dauh dingx laaih mingh, ninh guangc jienv 99 dauh yiem wuov mingh lorz buatc daaih a'hneiv gorngv ndaam jienv nzuonx. Goux ba'gi yungh ziouv naaic hnangv nor goux ba'gi yungh oc. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor cau fiem, hnangv nor goux taux mbuo, bun mbuo yietc hnoi maaih hnoi gaux nyanc, yietc hnoi maaih hnoi gaux longc. Mv dauh Tin-Hungh naaiv ndongc naaiv cau fiem taux nyei. Tin-Hungh goux mbuo naaic oc. Ging-Sou yiem wuov Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, Yie goux meih mbuo hnangv wuov yiem wuov deic-bung-huaang, hnangv goux ba'gi yungh ziouv goux ninh mbuo nor. Mbuo mangc Singx Nzung Sou 78 zaang 52 yiemc oc. Hnangv nor mbuo hnamv nzuonx taux dongh mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh oc, Tin-Hungh hnangv haaix nor goux ninh mbuo yiem deic-bung-huaang. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh goux I^saa^laa^en Mienh yiem wuov deic-bung-huaang hnangv goux ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh nor. Mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, cuotv zoux zuiz nyei deic-bung oc, cuotv daaih lungh hnoi zanc oc, Tin-Hungh hnangv mbuonx nor dorh jienv ninh mbuo bun ninh mbuo mv zuqc yuoqv. Lungh muonz zanc ninh mbuo juangv oc, yiem deic-bung-huaang, Tin-Hungh hnangv douz nor dorh jienv ninh mbuo, hnangv nor goux ninh mbuo, hnangv ba'gi yungh, Ziouv goux ba'gi yungh nor. Ndongc naaiv cau fiem taux ninh mbuo, ninh mbuo mv maaih wuom oc, Tin-Hungh bun la'bieiv cuotv wuom daaih bun ninh mbuo hopv. Ninh mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc, Tin-Hungh bun gu'nguaaic lungh, maa^naa yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec daaih bun ninh mbuo nyanc. Ndongc naaiv cau fiem taux oc, mbuo buatc Tin-Hungh goux I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Mbuo Iu-Mienh oc, zinh ndaangc mbuo yiem zuiz yiem mienv nyei buoz-ndiev oc, Tin-Hungh dorh mbuo cuotv daaih. Hnangv Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv nor, yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx oc, I^saa^laa^en Mienh mv muangx, yiem 40 hnyangx yiem wuov zuqc kouv. Ndongc naaic mv baac Tin-Hungh corc cau fiem taux ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, Tin-Hungh ndongc naaiv cau fiem, ndongc naaiv goux mbuo. Naaiv corc mbuo mangc taux naaiv mbuo buatc taux mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh goux mbuo hnangv ba'gi yungh goux, goux ba'gi yungh mienh goux ba'gi yungh nor. Mv daan naaiv, Yesu ninh gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx nyei wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Yo^han Sou da'10 zaang 11 yiemc. Ninh gorngv, goux ba'gi yungh nyei mienh naaic lungh muonz zanc oc, lungh hnoi zanc naaic hnangv mbuo yungz jai yungz dungz nor, mbuo mienh mv yungz ba'gi yungh nor, yie gorngv deix jai caux dungz mbuo hiuv duqv oc. Jai naaic yiem mbuo laangz, loz-laangz deic-bung naaic, jai naaic meih bungx cuotv wuov mingh oc, sueih binc ninh mbuo mingh haaix dauh sueih binc ninh mbuo mingh. Dungz naaic ninh mbuo mingh haaix dauh sueih binc ninh mbuo mingh oc. Mv baac lungh muonz zanc mbuo nqaaux mbuo nyei ga'naaiv fai ni, mbuo heuc qiex fai ni oc, mbuo nyei dungz, mbuo nyei jai hiuv duqv nzuonx daaih yiem mbuo nyei dungz zeix fai jai zeix nyei. Zoux haaix nyungc ninh mbuo mv deix saeng-kuv haih hiuv duqv naaic? Mbuo mv hiuv duqv lungh hnoi zanc naaic buatc jai gapv zunv nzengc, mienh nyei jai caux meih jai zorpc nzengc oc. Mv baac lungh muonz zanc mv deix saeng-kuv naaiv hiuv duqv mbuo nyei qiex nzuonx mbuo nyei dorngx. Mv baac goux ba'gi yungh mienh mv baac hnangv nor, lungh hnoi zanc deix baav ninh mbuo njiec ndiev horngz mingh goux jienv oc, bungx njiec ndiev mingh, deix baav ba'gi yungh haih zorpc doic nyei. Mv baac lungh muonz zanc ninh mbuo nyei ziouv nyei qiex heuc, ninh mbuo hiuv duqv nzuonx gan jienv ninh mbuo ziouv nzuonx taux ninh mbuo nyei, weih jienv ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo mv maaih ndiangx zoux, ninh mbuo longc la'bieiv zoux daaih oc, zorqv la'bieiv lapv lapv jienv liuz bun ba'gi yungh bieqc gu'nyuoz yiem jienv, bun hieh jungv haih bieqc mingh ngaanc deix ba'gi yungh. Ba'ziouv goux ba'gi yungh ziouv bueix jienv wuov gaengh ndaangc zuov jienv. Ninh gorngv Yesu naaic ninh goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, goux ba'gi yungh. Mv daan hnangv, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo nyei Ziouv maaih haaix nyungc dongh lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei zienh siev ninh mbuo maengc weic ninh mbuo, ninh zeix daaih nyei mienh. Nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oc, siev ninh nyei maengc bun ninh Dorn oc weic mbuo nyei zuiz. Naaiv nor mbuo buatc taux Yesu siev ninh nyei maengc weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic oc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz bun mbuo haih ziangh, bun haih caux ninh horpc hnyouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, hnangv ba'gi yungh ziouv siev ninh maengc weic ba'gi yungh oc, Yesu naaic ninh hnangv nor zoux oc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo buatc oc, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv nor siev ninh maengc weic mbuo hnangv. Yesu se zoux goux ba'gi yungh nyei domh ziouv oc, mv daan gorngv ziouv hnangv. Zunh doz mienh oc, zoux tengx ninh zoux nyei gong nyei mienh hnangv. Yesu naaic zoux domh ziouv. Hipv^lu Sou 13 zaang 20 yiemc oc, Yesu zoux goux ba'gi yungh nyei domh ziouv weic ninh siev ninh nyei maengc. Weic naaiv oc, naaiv naaic mv zeiz haaix dauh nyei jiu-baang, naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh gorngv ninh ganh liepc jiu-baang daaih, ninh siev ninh nyei maengc weic jiu-baang. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, Yesu ninh zoux sienx Tin-Hungh mienh nyei Ziouv oc. Naaic hnangv nor nyei, maaih leiz gorngv mbuo zoux ninh naamh nyouz, zoux ninh bou, bou ziouv naaic oix zuqc muangx oc, oix zuqc muangx ziouv. M'daaih hnangv ba'gi yungh oc, oix zuqc muangx ba'gi yungh ziouv dorh ninh mbuo. Corc mv muangx ninh mbuo mingh dorngc nor kouv oc. Ba'gi yungh naaic ninh mbuo hngongx nyei oc, naaic mbaengx oc, ninh mbuo nyanc ga'naaiv yiem mbaengx, corc mv muangx ziouv haih ndortv mbaengx, haih zuqc hieh jungv ngaatc, haih zuqc ziex nyungc hoic sic. Sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv oc, mv muangx Tin-Hungh waac maaih ziex nyungc sic mbuo haih buangh zuqc. Mv baac se gorngv mbuo bun Tin-Hungh goux jienv mbuo oc, yiem jienv ninh mbuo zaangh orn, mv baac haaix dauh haih caangv duqv cuotv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Yo^han Sou da'10 zaang 14 yiemc gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei oc, ninh hiuv duqv ninh nyei ba'gi yungh. Haaix dauh sienx ninh nyei mienh ninh hiuv duqv nyei. Yesu yaac gorngv duqv mengh nyei oc, haaix dauh sienx ninh nyei mienh yaac muangx ninh. Naaiv gorngv taux naaiv, yie gorngv mbuox mbuo hnangv mienh yungz jai nor, yie mv yungz jiex jai. Zinh ndaangc nor buatc mienh yungz jiex, yie ganh mv duqv yungz jiex oc. Mv baac yie hnamv zanc naaic zoux haaix nyungc yungz jai yungz dungz mienh, lungh hnoi zanc dungz mingh ziex norm dorngx, lungh hnoi zanc jai mingh ziex norm dorngx, mv baac lungh muonz zanc taux ziangh hoc ninh mbuo hiuv duqv bieqc ninh mbuo dorngx nyei. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiex, mienh heuc ninh mbuo fai ninh mbuo hiaamx ninh mbuo nyei ga'naaiv bun ninh mbuo jai nyanc jai nzuonx fai oc. Naaiv naaic hnangv nor yaac ba'gi yungh, Yesu Giduc nyei ba'gi yungh hiuv duqv ninh nyei qiex oc. Muangx ninh nyei waac nyei eix leiz hnangv nor. Mv gunv mbuo se hnangv ba'gi yungh dingx laaih mingh oc. Ging-Sou ninh gorngv, I^saa^yaa Sou 53 zaang da'6 yiemc gorngv, meih mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh hnangv ba'gi yungh nor dingx laaih mingh. Mv baac mbuo laengz zingh Yesu oc, ninh guangc jienv deix nduoh, juov dauh oc, daaih lorz mbuo dingx laaih wuov dauh. Lugaa Sou 15 zaang da'4 yiemc taux da'6 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zinh ndaangc oc, Tin-Hungh daaih lorz mbuo. Mbuo benx dingx laaih nyei mienh hnangv ba'gi yungh nor. Gorngv taux naaiv oc, mbuo hnamv taux mbuo Yesu ninh maaih ziex dauh ninh hiuv duqv nyei. Maaih deix mienh nor mbuo maaih 10 norm jai nor, maaih norm dingh laaih mbuo zungv mv jangx zuqc mangc ziex laaic lauh. Mv baac Yesu ninh gorngv waac-fangx maaih 99 dauh oc, yiem juov nyei maaih dauh dingh laaih ninh zungv hiuv duqv. Guangc juov deix 99 dauh mingh lorz wuov dauh dingh laaih, lorz buatc daaih ndaam jienv nzuonx gengh a'hneiv haic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic, ninh goux mbuo naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh ninh. Ninh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv goux ba'gi yungh nor. Weic naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh goux mbuo hnangv maa goux ninh nyei gu'nguaaz. Naaiv yie mv zuqc gorngv muonc oc, ndongc haaix, weic zuqc mbuo zoux maa nyei mienh mbuo mengh baeqc gorngv fongc haaix. Hnangv maa goux ninh gu'nguaaz nor, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Zorngv mbuo mangc taux Ging-Sou mbuo buatc maaih ziex kang Ndaawitv oc, ninh gorngv ninh bungx hnyouv Tin-Hungh oc, hnangv gu'nguaaz bungx hnyouv ninh nyei maa. Mv gunv gu'nguaaz guangc liuz nyorx oc, mv baac ninh corc bangc kaux ninh maa, ninh naaic ninh bangc kaux Tin-Hungh hnangv nor. Singx Nzung Sou 131 zaang da'nyeic yiemc mingh taux da'faam yiemc hnangv nor gorngv. I^saa^yaa Sou 11 zaang da'betv yiemc hnangv nor gorngv. Matv^tai Sou 18 zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc gorngv fih hnangv nzengc. Ninh gorngv hnangv gu'nguaaz bangc kaux ninh mbuo nyei maa. Mbuo naaic mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo laengz zingh gorngv Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh hnangv nor goux mbuo hnangv gu'nguaaz nor. Hnangv yie gorngv nor, Janx Meiv Guoqv deic-bung ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh gorngv gu'nguaaz nyei maa naaic mouz laanh gu'nguaaz maa buatc ganh ganh nyei gu'nguaaz nzueic. Ninh mbuo gorngv taux naaiv oc. Mbuo buatc taux hnangv nor, ninh gorngv taux naaiv oc, Bide ninh gorngv mbuo naaic benx hnangv gu'nguaaz nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv gu'nguaaz nor. Coqv hoqc coqv seix daaih gu'nguaaz, mbuo oix zuqc hopv nyorx, oix zuqc hlo yiem mbuo nyei sienx fim, oix zuqc hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc, Hipv^lu Sou da'hmz zaang 12 yiemc taux 14 yiemc, Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang gorngv fih hnangv. Mbuo naaic oix zuqc hoqc Tin-Hungh waac hnangv gu'nguaaz coqv hoqc coqv seix daaih oix hopv nyorx nor. Hnangv yie gorngv lorqc, zinh ndaangc yie ganh mv yungz jiex gu'nguaaz, mv baac yie maaih nyei fu'jueiv yie buatc oc, mv maaih haaix dauh gorngv zuqc gorngv oc, yie mv zuqc mbuox meih gorngv, Ei, meih gu'nguaaz zuqc hopv nyorx haah? Zoux haaix nyungc maiv domh mienh hiuv nyei oc, mbuo zungv uix maac jiex ndaangc mingh hnangv. Zoux maa mienh naaic ninh mbuo maaih nyungc hnyouv nyei, gu'nguaaz nyiemv fai nitv guaax maaih haaix nyungc ninh mbuo zungv hiuv duqv nyei. Ninh mbuo cau fiem taux mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh goux mbuo hnangv maa goux ninh gu'nguaaz nor. Yie mv oix gorngv muonc haaix camv gorngv taux maa goux ninh gu'nguaaz, mv baac yie hiuv duqv gorngv maa naaic, mv yiemc Ging-Sou mbuo muangx longx Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv I^saa^yaa Sou 49 zaang 15 yiemc. Maaih deix mbuo mv gaengh duqv doqc taux naaiv fai oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz fai? Zoux maa nyei mienh haih la'kuqv duqv hopv ninh nyorx nyei gu'nguaaz nyei fai? Maiv korv-lienh ninh ganh yungz nyei fu'jueiv nyei fai? Maiv gunv ninh haih la'kuqv, yie maiv la'kuqv. Naaiv Tin-Hungh gorngv zorqv mbuo mv doqc mv nyiemc Ging-Sou nor mbuo mv bieqc hnyouv oc. Naaiv I^saa^laa^en mienh lorqc, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung daaih. Tin-Hungh njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo gengh duqv longx gorngv mv fungc oc. Mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zoux zuiz, mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh zoux zuiz. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie oix bun ganh norm fingx mienh daaih zorqv mbuo, mietc mbuo, hoic mbuo, daix mbuo nyei fu'jueiv, zoux ziex nyungc hoic mbuo, bun mbuo zuqc kouv, bun mbuo zuqc mingh zoux nouh 70 hnyangx. Hnangv nor I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo nzauh gau nzunc, ninh mbuo gorngv, Hnangv nor naaic, Ziouv aah! Meih la'kuqv yie mbuo mi'aqv haah? Meih guangc yie mbuo mi'aqv haah? Yie mbuo yiem naaiv ndongc naaiv kouv, zuqc hoic, zuqc ziex nyungc. Ninh mbuo buatc ninh mbuo win-wangv daaih hoic, corc mbuo doqc loz-ngaengc waac mbuo buatc oc, win-wangv daaih weih gormx ninh mbuo hoic, zoux gau kouv kouv aqv. Ninh mbuo ganh zoux maa mienh zuqc nyanc ninh mbuo ganh fu'jueiv. Corc mbuo doqc taux naaic hnangv nor, mbuo buatc zunh doic douh hungh douh sou mbuo buatc oc, maaih dauh mienh gorngv, Mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc, mbuo ngorc daic, mbuo win-wangv weih jienv mbuo. Ih hnoi mbuo nyanc meih nyei fu'jueiv oc, nyanc liuz meih fu'jueiv nor, dingh hnoi mbuo mv zuqc daic hnangv nor, njang hnoi mbuo nyanc meih nyei fu'jueiv. Ih hnoi nyanc liuz ninh fu'jueiv, liuz njang hnoi ninh mv oix nyanc ninh fu'jueiv, ninh mbuo nzaeng jaax. Hungh gorngv, Yie hnangv naaiv tengx meih zoux haaix nyungc? Ninh mbuo leih Tin-Hungh oc, go daaih ninh mbuo maengc zuqc buangh zuqc ndongc naaiv kouv naanc. Mv liuz wuov nzunc ninh mbuo gorngv oc, Ziouv aah! Meih la'kuqv yie mi'aqv fai? Meih la'kuqv meih nyei mienh mi'aqv fai? Meih la'kuqv meih ginv nyei fingx nyei fai oc? Liuz Tin-Hungh dau ninh mbuo gorngv, Hnangv maa maiv haih la'kuqv hopv nyorx nyei gu'nguaaz, maiv haih, hnangv maa oc, mv korv-lienh, hnangv nor mv haih korv-lienh ninh mbuo gu'nguaaz oc. Maa ndongc haaix korv-lienh ninh mbuo gu'nguaaz nyei. Mv gunv gorngv mbuo baamh mienh zungv maaih deix haih la'kuqv, waaic nyei maa haih la'kuqv ninh mbuo gu'nguaaz fai oc. Mv baac Tin-Hungh ninh mv la'kuqv ninh nyei naamh nyouz. Mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh naaic ninh mv haih la'kuqv ninh nyei naamh nyouz, weic Ye^lu^saa^lem nyei zingh zoux nyei mienh oc, ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo zuqc zuiz nyei jaax-zinh kouv gorx jiex. Yie gorngv mbuox mbuo ndongc haaix kouv oc, zuov zuqc nyanc mienh oc, mv maaih nyanc ngorc daic aqv. Hnangv nor zoux oc, baamh mienh waaic ndongc naaiv waaic, mbuo zoux domh mienh, mienh maaih deix waaic ndongc naaiv waaic oc. Mv baac mbuo zoux maa mienh mbuo zungv mv haih la'kuqv dongh hopv mbuo nyei nyorx nyei gu'nguaaz. Mbuo zoux maa nyei mienh mbuo zungv mv haih gorngv mbuo zanc-zanc korv-lienh taux mbuo nyei fu'jueiv, mv gunv fu'jueiv haaix nor baac. Mv gunv mbuo nzunc baav mbuo zungv haih la'kuqv nyei oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv la'kuqv mbuo. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic ndongc naaiv ndongc naaiv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Mv gunv diex maac guangc yie, mv baac Tin-Hungh maiv guangc yie. Mbuo doqc jiex naaiv hnangv, Singx Nzung Sou 27 zaang da'10 yiemc gorngv, Yie nyei die maac guangc yie, mv baac Ziouv oix zipv yie. Mbuo buatc maaih camv nyei, mbuo buatc oc, mbuo orqv, zoux waaic, mbuo ndongc naaiv oc. Mv baac Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Ninh hnamv mbuo, ninh goux mbuo hnangv maa goux ninh fu'jueiv. Naaiv mbuo mangc duqv naaiv mengh oc, Tin-Hungh ninh goux ninh liuc leiz I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, Hnangv maa orn ninh nyei fu'jueiv nyei hnyouv, yie yaac hnangv wuov nor orn meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo yaac yiem Ye^lu^saa^lem duqv orn hnyouv. I^saa^yaa Sou 66 zaang 13 yiemc. Longx nyei maa zanc-zanc cau fiem, zanc-zanc goux, zanc-zanc liuc leiz ninh mbuo fu'jueiv. Yie hiuv duqv nyei, yie hnangv naaiv gorngv naaiv, mv zeiz gorngv mouz laanh mienh, mv zeiz gorngv dauh dauh mienh zoux maa mienh hnangv nor. Maaih deix zoux maa mienh kungx hnamv ninh mbuo ganh nza'hmien buonc, kungx hnamv taux ninh mbuo ganh hnangv, haaix nyungc bun yie duqv longx, haaix nyungc duqv longx hnangv. Mv zeiz cau fiem, mv baac longx nyei maa oc, ei Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic, longx nyei maa naaic zanc-zanc cau fiem, zanc-zanc goux, zanc-zanc liuc leiz, zanc-zanc gunv taux ninh nyei fu'jueiv. Mv gunv ninh mbuo ndongc haaix gox baac, zoux maa nyei mienh bun taux ninh fu'jueiv naaic mv maaih hnoi ziangx. Maa nyei gong naaic maiv hnoi ziangx oc. Weic naaiv ninh gorngv taux gorngv maa nyei gong naaic maiv hnoi ziangx, zanc-zanc cau fiem nyei. Mbuo zoux maa mienh mbuo zuqc ndongc naaiv oc. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih naaic, ninh zanc-zanc cau fiem, zanc-zanc liuc leiz, zanc-zanc goux jienv ninh naamh nyouz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo zoux baamh mienh mbuo zuqc ndongc naaiv nor, Tin-Hungh gauh fatv liuc leiz, gauh fatv goux mbuo zoux ninh naamh nyouz. Weic naaiv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo buatc hnangv maa goux ninh fu'jueiv nor. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, hnangv domh jaangv dorh dorn nor. Mbuo mangc taux domh jaangv dorh dorn, Tin-Hungh ninh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, Meih mbuo hiuv duqv yie hnangv haaix nor dorh meih mbuo daaih taux yie naaiv, se hnangv domh jaangv zorqv dorn an jienv ndaatv gu'nguaaic ndaix nor. Cuotv I^yipv Sou 19 zaang da'4 yiemc. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung hnangv domh jaangv dorh dorn nor, yiem jienv ninh ndaatv ndaix nor. Mv baac ndaatv mv deix ninh nyei norqc dorn zieqv duqv domh jaangv nyei maa nyei en-zingh nyei fai? Zieqv maiv duqv oc. Mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh zieqv mv duqv. Domh jaangv fai eagle nor, dorh ninh nyei dorn cuotv lauz, dorh ninh nyei dorn uix ziex nyungc. Mbuo buatc norqc hnangv nor nyei, dorn faix coux ninh mbuo buix, ninh mbuo dorh ga'naaiv uix zoux ziex nyungc nyei, hlo deix mv gaengh haih ndaix, ninh mbuo dorh jienv njaaux jienv ninh mbuo ndaix. Ndongc naaiv cau fiem oc, naaiv benx fangx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor goux, hnangv haaix nor dorh, hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor cau fiem taux mbuo nyei maengc oc. Mbuo buatc norqc, norqc zungv hiuv duqv zoux nyei. Domh mienh zungv hiuv duqv zoux nyei. Tin-Hungh gauh fatv hiuv duqv zoux goux mbuo hnangv nor nyei. Tin-Hungh dorh ninh nyei naamh nyouz hnangv nor, hnangv domh jaangv njaaux dorn ndaix, longc ndaatv nzie jienv ninh nyei dorn. Ninh gorngv ninh yangh ninh ndaatv njaaux ninh nyei dorn hoqc taux dorn nyei ndaatv henv haih ndaix faaux. Nzamc Leiz-Latc Sou 32 zaang 11 yiemc. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic hnangv nor goux mbuo. Maaih deix mienh hnangv nor, hnangv norqc dorn nor. Yie gorngv taux norqc daaih mbuo bieqc hnyouv oc. Maaih deix mienh zinh ndaangc oc, daaih Meiv Guoqv deic-bung, Tin-Hungh hnangv domh jaangv dorh norqc dorn nor, dorh domh jaangv an jienv norqc dorn ndaix oc. Mbuo zinh ndaangc zungv maiv duqv, maaih deix zungv duqv bieqc jienv zinh ndaix oc. Bieqc jienv zinh ndaix taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Mbuo kouv nyei yiem mbuo deic-bung nor, ziex nyungc kouv naanc. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh goux jienv mbuo, bun ziex nyungc janx korv-lienh mbuo ziex nyungc oc. Liuz taux naaiv daaih nor, zorqv Tin-Hungh dorh duqv mbuo taux naaiv daaih, mbuo sienx ninh, mv daaih gorngv sienx duqv yietc liuz maengc hnangv, mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh nyei fai oc. M'dangv norqc dorn nor camv gorqv, m'dangv I^saa^laa^en Mienh nor, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh deic-bung ziex baeqv hnyangx zuqc zoux nouh, zuqc kouv nyiemv tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv yiem wuov zuiz daaih oc, yiem wuov zoux nouh nyei jauv daaih oc. Liuz ih zanc ninh duqv bungx nqoi daaih, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh zingh nyeic en-zingh. Liuz ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, ninh mbuo guangc Tin-Hungh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Gorngv taux naaiv daaih nuqv taux mbuo mienh nyei mouz setv mbuo nyei maengc oc. Zinh ndaangc mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, zinh ndaangc mbuo yiem wuov deic-bung kouv deic-bung, Tin-Hungh dorh daaih duqv yiem njien-youh deic-bung, duqv bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev, mbuo duqv longx nyei ziangh hoc. Ninh gorngv hnangv domh jaangv njaaux dorn ndaix, Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor haih hlo yiem Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc longc ndaatv nzie jienv mbuo, Tin-Hungh longc ziex nyungc nzie jienv mbuo, longc ninh ndaatv nzie jienv mbuo. Mbuo ih zanc mbuo hlo daaih mbuo haih ndaix oc, mbuo la'kuqv dorh mbuo hlo daaih dauh. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo mienh nor mbuo bieqc hnyouv dien nyei oc, mbuo gorngv taux zoux hnyouv oc, mbuo gorngv taux domh mienh en-zingh. Maaih deix mienh mbuo gorngv zorqv mbuo maaih fu'jueiv mienh oc, mbuo domh mienh mbuo nyei fu'jueiv mv hiuv duqv en-zingh, gorngv waac mv zieqv leiz, gorngv waac mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo mv buatc maaih hieh soux bun ninh mbuo, mbuo gorngv nyei waac buatc mv jienv bun ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, Aav, dauh fu'jueiv dorh haaix jangx dorh guangc mbuo, dorh guangc mbuo ziangh hoc gengh dorh ndortv buonv gorx, buatc yaac aav mv hiuv duqv en-zingh. Mbuo za'gengh haiz hnyouv mun gorx, zinh ndaangc mbuo jangx taux ziex muonz, ziex hnoi, ziex hnyangx ninh mbuo mv longx daaih daic haic, mbuo ziangh muonz mv duqv njormh dorh ninh mbuo, ninh mbuo kouv, ih zanc ninh mbuo hlo daaih ninh mv zieqv duqv yaac aav mbuo. Mbuo baamh mienh mbuo haih hnangv nor hnamv taux nyei oc, zeiz nyei hnangv. Mv baac mbuo hnamv gaax, Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih oc. Ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo yiem zinh ndaangc zoux nouh nyei deic-bung, zoux kouv deic-bung, Tin-Hungh dorh mbuo duqv duqv daaih taux yiem njien-youh deic-bung. Daaih naaiv Tin-Hungh dorh mbuo yiem mienv oc, dorh cuotv daaih yiem duqv bungx nqoi, yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ih zanc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, yiem deic-bung-huaang 40 hnyangx zuqc daic nzengc, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc, ninh mbuo seix Tin-Hungh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh ninh gorngv ninh mbuo seix Tin-Hungh, weic naaiv 20 hnyangx gu'nguaaic maengc nyei mienh daic nzengc, mv duqv bieqc dorh Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc. Yesu ninh gorngv ninh dorh mbuo naaic hnangv, mv daan gorngv hnangv domh jaangv oc, hnangv saeng-kuv dorh nor. Hnangv nor gorngv taux naaiv nor, mbuo maaih deix gorngv, yie domh jaangv naaic yie mv mangc jiex. Hnangv nor jai ni oc, mbuo yungz jiex jai mbuo buatc nyei oc. Jai hnangv jai dorh dorn. Yesu ninh gorngv, mbu'ziex nzunc yie oix horv zunv meih mbuo mienh hnangv jai nyeiz buoc dorn yiem ndaatv ndiev oc nor. Mv baac meih maiv kangv bun yie zoux. Matv^tai Sou 23 zaang 37 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh naaic ninh oix goux mbuo hnangv jai zoux jai nyei maa goux ninh dorn nor oc. Mv baac maaih camv nyei jai dorn mv kangv bun ninh maa goux yiem wuov ndaatv ga'ndiev. Zinh ndaangc yie faix ziouc yie buatc mienh nyei jai naaic hnangv nor, jai duqv faix nyei deix oc, ninh mbuo dorn muangx waac nyei nor, ninh mbuo nitv fatv deix ninh mbuo maa nyei oc. Naaiv domh jaangv jiex gu'nguaaic nor, jai nyeiz ndortc mv mborqv nyei ndaix, ninh ndaatv ninh dueiv oc, haaix nyungc cuotv njiec daaih gomv jienv ninh dorn nor, domh jaangv maiv doic daaih. Mv baac haaix norm jai dorn dongh mv muangx waac lenz lenz mingh go deix oc, mbuo buatc domh jaangv njiec daaih nyau ziangx oc. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ninh gorngv, Yesu ninh gorngv ninh goux mbuo hnangv jai dorh dorn nor. Mbuo mangc taux ndongc naaiv oc, saeng-kuv zungv hiuv duqv hnangv nor. Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih dauh maaih ninh fangx zeiv oc. Ninh gauh fatv goux mbuo, gauh liuc leiz mbuo, weic naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh ninh. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux, mv daan hnangv, Tin-Hungh goux ninh nyei mienh hnangv norqc longc ndaatv goux ninh dorn. Ging-Sou ninh gorngv oc, zorngv mbuo maaih deix mbuo mv zaah taux norqc jauv, mbuo mv hiuv duqv norqc longc ndaatv hnangv nor goux ninh dorn oc. Domh jaangv naaic mbuo buatc naaic ninh gorngv ndaatv m'joux waac naaic maaih leiz gorngv bingx aqv. Bingx oc, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc. Se gorngv haaix nyungc yiem jienv meih ndaatv ga'ndiev naaic, meih bingx jienv aqv. Lu^te Sou oc, Lu^te Sou 2 zaang 12 ninh gorngv mbuo haih bingx yiem ninh nyei ndaatv ndiev. Mv dauh auv-guaav mbuo jangx duqv nyei oc, ninh ndortv ninh nqox mingh. Ninh nqox daic, ninh ong-buoc daic, zoux gau zengc maaih dauh ninh nziex ninh nzuonx mi'aqv, zengc ninh ganh caux ninh maa-buoc nzuonx ninh mbuo dorngx mingh hnangv oc. Nzuonx ninh mbuo dorngx ninh gorngv, O, yie naaic gengh laengz zingh haic meih. Meih naaic hnangv ndaatv ndiev bun yie bingx meih ga'ndiev. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo deic-bung naaic meih benx auv-guaav nyei mienh oc, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc zungv baeqc bun meih nyanc oc. Mv baac ninh mbuo fingx naaic, se gorngv meih zoux auv-guaav mienh, ninh mbuo japv mbiauh ziangh hoc oc, nor mbiauh yiem wuov jaang nyei dorngx oc, yiem wuov zuonx nyei dorngx nor, ninh mbuo mv japv, liouh jienv bun meih japv, weic zuqc meih mv maaih ndau nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo japv daaih ndortv oc, haaix dorv mbiauh ndortv oc, ninh mbuo japv daaih ninh mbuo liouh jienv meih, bun meih oc siou deix mbiauh. Hnangv nor liuz nor benx auv-guaav mienh haih duqv nyanc. Ninh gorngv, Gengh laengz zingh haic, meih mbuo zoux nyei sic naaic hnangv yie haih duqv bingx jienv wuov naaic ndaatv ndiev goux jienv yie. Naaiv hnangv nor nyei, Singx Nzung Sou 17 zaang 8 yiemc ninh gorngv, Tov beu yie hnangv beu meih nyei m'zing mienh nor. Tov bun yie bingx meih nyei ndaatv ndiev. Singx Nzung Sou 17 zaang 8 yiemc ninh hnangv nor gorngv, mbuo duqv ninh goux fai gorngv duqv ninh protection fai weic zuqc mbuo yiem ninh ndaatv ndiev. Haaix dauh yiem ninh ndaatv ndiev nyei mienh duqv ninh goux oc. Naaiv hnangv nor nyei, maiv maaih haaix nyungc haih hoic duqv. Jai-dorn daaih yiem jai nyei maa nyei ndaatv ndiev duqv ninh goux. Domh norqc fai domh jaangv nyei dorn yiem ninh ndaatv ndiev duqv ninh goux. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei ndaatv ndiev oc duqv ninh goux. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor liuc leiz goux mbuo. Yesu ninh oix goux mbuo hnangv norqc nyei maa goux norqc nyei dorn, mv baac maaih camv nyei oc mbuo mv zipv ninh goux. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Naaiv yie gorngv taux naaiv, mbuo gorngv zipv ninh goux naaic hnangv nor, yie buatc taux hnangv mbiungc naaiv, yie gorngv liuz oc, mbiungc naaic liemh zuqc dauh dauh mienh, waaic nyei mienh, longx nyei mienh, haaix nyungc mienh hnangv dorngx baac ndortv njiec zuqc nzengc oc. Mv baac maaih mienh lorqc faanx caengx jienv dangv jienv mbiungc naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv zipv Tin-Hungh naaic mbuo hnangv nor dangv jienv oc. Yiem Matv^tai Sou 23 zaang 37 yiemc hnangv nor, mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, Tin-Hungh yaac dorh mbuo hnangv nor oc. Hnoi-hnoi ninh dorh jienv mbuo, ninh goux jienv mbuo. Tin-Hungh naaic ninh liuc leiz. Ninh mv daan gorngv ninh liuc leiz mbuo nyei maengc, ninh goux jienv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh haic. Naaiv naaic jienv nyei mbuo nyei maengc nyei, yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc mangc taux naaic. Nqa'haav laai nyei da'feix nyungc oc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux huingx nyei ziouv goux huingx nor. Yie mv zoux jiex huingx oc. Yie gorngv mbuox mbuo benx da'yietv jiex dauh ndeic yie maiv zoux jiex. Zinh ndaangc faix yie daaih doqc sou hnangv, mv zoux jiex ndeic, mv zoux jiex huingx. Mv baac buatc nyei die oc, ninh maaih huingx, maaih nzong huingx hnangv, hnoi-hnoi mingh. Nor mingh maiv hiuv duqv zoux, mv baac mingh weic zuqc mv norm huingx naaiv ninh goux ziouc mv bun yietc diuh miev cuotv. Maaih diuh miev cuotv ninh aengx baeng nzengc, mv maaih wuom gaux haaix nyungc ninh haih mangc duqv buatc nzengc. Baamh mienh mbuo ganh nyei huingx mbuo zuangx lai daaih nyanc mbuo zungv ndongc naaiv goux oc. Tin-Hungh ninh gorngv ninh goux mbuo hnangv goux huingx nyei mienh goux huingx nor. Yesu ganh gorngv oc, naaiv Yesu gorngv, Yie se zien a'ngunc hmei. Yie nyei Die se zoux goux huingx wuov dauh. Ninh gorngv ninh zoux a'ngunc hmei, mbuo zoux a'ngunc nquaah. Yiem jienv wuov oc, ziangh jienv Yesu. Liuz Yesu Zaangc Diex naaic zoux goux huingx nyei mienh. Yo^han Sou 15 zaang da'1 yiemc. Yiem I^saa^yaa Sou 55 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, mbiungc caux sorng yiem lungh duih njiec yaac maaih ndau oc. Ninh gorngv mv bun nzuonx oc. Mv daan hnangv, tengx ga'naaiv oc, tengx nyim guqc nyaah cuotv biouv, bun haaz nyim nyei mienh maaih haih haaz nyim, bun nyaah oc, bun haih cuotv daaih, bun mbuo haih duqv nyanc, haih bun mbuo haih duqv laangh ziqc. Maaih eix leiz yiem I^saa^yaa Sou gorngv naaic eix leiz naaic oc, mbuo baamh mienh oc, mbuo haih zuangx nyei lorqc. Mbuo mingh wetv ndau, mbuo zuangx nyim nyei oc, mv baac haaix dauh bun wuom njiec daaih, haaix dauh bun mbiungc, haaix dauh bun lungh qiex bun ga'naaiv haih cuotv? Tin-Hungh ndongc naaiv haih goux nyei. Mbuo baamh mienh haih zoux nyei, mv baac Tin-Hungh mv zeiz maaih Tin-Hungh naaic mv haih zoux. Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv nor, hnangv goux huingx mienh goux nor. Hnangv yie gorngv nor, yie mv zuangx jiex. Yie nqa'haav dien maaih dien miev nqa'haav nqaang oc, cuotv jaa-miev daaih camv gorx baeng baeng hingh, jun gorx maaih deix zungv daic nzengc oc. Mv haih zoux haaix nyungc, mv haih zuangx oc. Mv baac Tin-Hungh ninh goux mbuo naaic hnangv nor, ninh ndongc naaiv goux. Yie buatc nyei die goux ninh huingx dorn oc, maaih nduqc norm huingx faix gorx, zuangx biei gomh, zuangx ziex nyungc, mv baac buatc ninh zuangx duqv camv nyei, haih zuangx ziex nyungc nyei. Mbuo maaih deix mbuo maaih huingx yiem mbuo biauv nqa'haav nqaang fai maaih zoux ziex nyungc, mbuo goux longx nyei. Mbuo mv zeiz gorngv haaz liuz nyim nyei, deix baav laih jaaix nor, deix baav haaz liuz nyim haih cuotv nyei oc. Mv hiuv duqv gorngv gengh haaz nyim haih cuotv, mv baac nyungc baav meih gorngv haaz cuotv nyei lorqc, mv baac nyungc baav naaic meih gengh zuqc goux longx nyei se haih duqv. Naaiv hnangv nyei, Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux huingx nyei ziouv goux huingx nor. Goux naaic hnangv nor goux oc. Hnangv yie gorngv yie mv goux jiex, mv baac yie doqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv ninh pitv. Ninh pitv guangc maiv ziangh biouv nyei ndiangx. Ninh daav nqoi ziangh biouv nyei gitv wuov deix dueiv bun biouv haih gauh gitv oc. Ninh longc ninh nyei waac daav mbuo nyei maengc bun mbuo haih zieqc zoux cing-nzengc. Naaiv yiem Yo^han Sou 15 zaang da'2 yiemc. Se gorngv Yesu zoux hmei maac, mbuo zoux hmei nquaah oc. Liuz ninh nyei Zaangc Diex zoux goux huingx mienh nor, ninh daav ninh pitv oc. Zorngv mbuo buatc biouv cuotv deix, ninh pitv liuz aengx gauh cuotv deix oc. Zorngv mv cuotv deix ninh goix guangc mi'aqv oc, liuz dorh mingh buov mi'aqv. Mv baac cuotv deix ninh goix liuz oc, ninh daav mbuo nyei dueiv nor, hnangv ndiangx nor. Tin-Hungh nyei waac naaic daav mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh nyei waac naaic daav mbuo, longc Tin-Hungh waac daaih daav mbuo, bun mbuo nyei maengc gauh hnangv ninh, gauh cing-nzengc, bun mbuo haih gauh ziangh biouv gitv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh nyei waac daaih daav mbuo oc, naaic mbuo mv haih ziangh. Maaih deix mbuo gorngv, Yie gaux lorqc, yie sienx liuz Tin-Hungh gorngv liuz naaiv deix waac oc. Liuz mv maaih hlo daaih benx mienh nyanv mienh hnangv, weic zuqc maiv hlo yiem sienx fim nyei jauv, maiv hlo yiem lingh wuonh. Tin-Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh ninh bun ziex nyungc cuotv daaih oc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv, goux huingx nyei mienh mbuo gengh goux longx. Mv goux longx nor, yiem mbuo deic-bung naaiv mv maaih wuom gaux nor, mv hiuv duqv fuqv wuom nor, mv fuqv wuom maaih ga'naaiv daic, fuqv camv maaih ga'naaiv daic, miev cuotv naaic hoic ga'naaiv, maaih ziex nyungc jaa ga'naaiv cuotv daaih bun ga'naaiv mv kuqv. Hnangv mbuo zuangx guaa nor, mbuo mv hiuv duqv meih zuangx daaih horpc zuqc guaa mv im, mv baac im nyei ga'naaiv, weic zuqc mbuo zuangx nitv doic fai ni, zuangx nitv ga'naaiv fai ni. Maaih ziex nyungc hnangv gorngv mbuo mv hiuv duqv jauv, goux huingx nyei mienh naaic ninh hiuv duqv deix nyungc-nyungc. Ninh liuc leiz ninh goux mbuo nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor. Weic zuqc Yesu gorngv ninh se yungz maengc nyei wuom, caux ninh yungz mbuo, goux mbuo. Duqv ninh nyei wuom hopv, mbuo yietc liuz mv nqaatv. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo zoux huingx nyei mienh oc, duqv Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv nor. Duqv Tin-Hungh nyei wuom daaih yungz mbuo, duqv Tin-Hungh nyei mbiungc daaih yungz mbuo, mbuo yietc liuz mv nqaatv. Se gorngv mbuo zoux huingx oc, Tin-Hungh zoux longx jiex nyei goux huingx nyei mienh. Mv maaih haaix dauh gorngv, Yie hnyangx yie zuangx daaih se bieqc ninh daic oc. Yie zuangx daaih biauv-gomh, zuangx daaih faix-ziu, goiv zuangx daaih bun ninh daic, yie mv oix nyanc lorqc, yie goiv zuangx daaih yie mv goux longx lorqc, se bieqc ninh cuotv aqv. Mv maaih lorqc. Mbuo zuangx naaic hnangv mbuo njiec buonv naaic, mbuo zuqc njiec longx oc. Yesu ninh gorngv, yiem wuov E^saa^yaa Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaiv zuangx, yie zoux goux ndeic nyei mienh, yie ndongc naaiv zoux longx, mbuo zoux haaix nyungc mv cuotv biouv. Ninh gorngv, yie zorqv la'bieiv cuotv an buonx njiec bun wuom zoux ziex nyungc. Yie zoux deix nyungc-nyungc yie zoux nyei, mbuo zoux haaix nyungc mv cuotv biouv. I^saa^yaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor nyei aqv. Ninh goux mbuo naaiv hnangv nor goux. Mbuo horpc zuqc laengz zingh gorngv fungc aqv. Zorngv mbuo mangc duqv, mbuo hiuv duqv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh ninh biux mengh ninh goux mbuo, ninh liuc leiz mbuo, ninh dorh mbuo, ninh cau fiem taux mbuo, ninh mangc jienv mbuo nyei maengc, mangc jienv nyungc-nyungc yiem mbuo maengc. Maaih ziex nyungc waac-beiv oc, yie gorngv taux mbuox mbuo. Maaih deix mbuo ganh nyei maengc duqv seix jiex nyei waac-beiv, maaih deix mbuo mangc taux ba'gi yungh hnangv ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh. Zanc-zanc mangc, zanc-zanc goux, zanc-zanc dorh, zanc-zanc tengx jienv, maaih waaic nyei sic ninh goux jienv, orn mbuo hnyouv dorh jienv ba'gi yungh mv longx, ninh goux bun ba'gi yungh longx daaih. Yesu naaic ninh zoux mbuo nyei domh goux nyei Ziouv oc, goux mbuo nyei maengc. Mbuo ga'laaic haaix dauh haih goux mbuo oc? Domh mienh maaih norm coc ninh mbuo mingh mi'aqv, fu'jueiv maaih norm coc ninh mbuo mingh mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, dongh zanc-zanc haih goux mbuo. Hnangv maa goux gu'nguaaz, ninh gorngv mbuo buatc Tin-Hungh hnangv, ninh gorngv taux gorngv naaiv gorngv taux hnamv nyei jauv oc. Hnangv maa hnamv ninh gu'nguaaz, goux ninh gu'nguaaz. Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei goux naaic hnangv nor. Tin-Hungh cau fiem naaic hnangv nor bun taux mbuo fu'jueiv. Zoux maa naaic mv gunv ndongc haaix gox baac meih duqv 40 hnyangx, 50 hnyangx baac mbuo daaih benx ninh mbuo nyei a'dorn, a'sieqv, a'guv. Ninh mbuo hnamv nyei oc. Zorqv mbuo muangx waac nyei fu'jueiv oc, gauh hungh hec bun domh mienh hnamv. Mv muangx waac nyei, ninh mbuo yaac hnamv mbuo nyei. Maaih deix oc, mbuo ganh zoux mv muangx waac jauv, mbuo laaic duqv mbuo domh mienh mv hnamv. Domh mienh naaic mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo hnamv nyei, weic zuqc yie ganh zoux domh mienh yie hiuv duqv nyei. Mv gunv fu'jueiv zoux haaix nyungc fai oc, zic duqv fai mv zic duqv naaic mv zeiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei fu'jueiv yie daaih hnamv ninh mbuo nyei. Mv baac zorqv ninh mbuo muangx waac nor, bun yie gauh hungh hec hnamv ninh mbuo. M'dangv mbuo zoux domh mienh oc, mv gunv mbuo zoux haaix nzangc domh mienh, mbuo fu'jueiv horpc zuqc tongx nimc mbuo, horpc zuqc taaih mbuo nyei. Mv baac zorqv mbuo ziangh mbuo nyei maengc benx puix duqv tongx nimc nyei mienh, gauh hungh hec bun mbuo fu'jueiv tongx nimc taaih mbuo. Naaiv naaic hnangv nor hnangv. Mv daan nor, mbuo mangc faaux hnangv oc, hnangv domh jaangv goux norqc dorn nor, ninh nyei dorn, Tin-Hungh hnangv naaiv nor goux mbuo, dorh mbuo. Yiem jienv ninh ndaatc ndiev naaic mbuo gengh maaih lamh kaux. Mv dungx mingh leih go ninh ndaatc ndiev oc. Naaiv hnangv nyei, jai-dorn mv dungx mingh leih go jai nyei, zoux maa nyei mienh mingh lenz cuotv ganh norm dorngx go, yiem nitv jienv fatv nyei maa, domh jaangv taux ninh mbuo haih bieqc ninh ndaatv ga'ndiev, haih duqv goux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv dungx leih go Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo, haaix zanc mbuo, Tin-Hungh leih go mbuo, Tin-Hungh mv leih go mbuo lorqc, mbuo ganh leih go Tin-Hungh. Oix zuqc nzuonx daaih nitv fatv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv fatv meih mbuo, mienv ziouc biaux nqoi meih mbuo. Yaagorpc Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Heuc mbuo daaih mingh nitv fatv Tin-Hungh, Tin-Hungh daaih nitv fatv mbuo, mienv ziouc leih nqoi mbuo. Jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa maaih Tin-Hungh goux mbuo, mbuo jaa haih simv nqoi mienv nyei jauv, jaa simv nqoi waaic nyei sic. Naaiv hnangv nor nyei, zinh ndaangc mbuo maaih, mbuo zoux fu'jueiv ziouc mbuo hiuv duqv nyei oc. Sorng mbuo nyei fu'jueiv doic caux doic mv horpc nor, mbuo fu'jueiv tiux daaih nitv mbuo domh mienh nor, ninh mbuo nyei win-wangv maiv doic daaih nitv fatv nor, weic zuqc maaih domh mienh yiem jienv ga'hlen. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuqc hnangv nor. Da'feix nyungc hnangv goux huingx nyei mienh goux huingx nor, Tin-Hungh hnangv naaiv nor goux mbuo. Ninh pitv guangc waaic nyei ga'naaiv oc. Yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc Tin-Hungh nyei waac zuqc pitv guangc mbuo. Pitv guangc, ninh mbuo zuqc daav mbuo doiv daav ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem mbuo maengc mbuo mangc gaax haaix nyungc dongh Tin-Hungh oix zuqc pitv guangc. Pitv guangc liuz bun yie gauh haih ziangh, bun yie gauh haih longx yiem Tin-Hungh oc. Ninh oix zuqc daav oc, daav bun mbuo gauh haih ziangh duqv. Naaiv jienv nyei oc, ninh bun huingx caux sorng njiec daaih yungz jienv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Mbuo za'gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo za'gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ninh se dongh goux yaac liuc leiz mbuo nyei maengc wuov dauh Ziouv. Maiv maaih haaix nyungc zienh hnangv dauh Tin-Hungh. M'dauh Tin-Hungh nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh ninh. Mbuo nyei nzuih gorngv cuotv daaih, mbuo nyei maengc ziangh gorngv mbuo laengz zingh ninh, weic zuqc maiv maaih haaix dauh Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc zienh hnangv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo wuov dauh Tin-Hungh, wuov dauh zienh, wuov dauh Tin-Hungh. Ninh nyei hnamv naaic biux mengh hnangv nor benx mv deix waac-fangx daaih bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo gengh laengz zingh haic ninh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, aav dangh mbuo juangc jienv baaux nzung ceng ninh oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh gengh gorngv gaux yaac yie mbuo buatc ziex nyungc waac-fangx. Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux hnangv maa goux ninh gu'nguaaz. Yie mbuo buatc maaih deix maa faix nyei deix, Zaangc Diex, mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo gengh cau fiem taux ninh mbuo fu'jueiv. Gu'nguaaz mv longx ninh mbuo zungv hiuv duqv. Gu'nguaaz nyiemv nyei qiex, mun nyei nyiemv fai, hnyouv sie nyei nyiemv fai, nzauh nyei nyiemv fai, haaix nyungc nyiemv nyei qiex, zoux maa mienh zungv zieqv duqv. Zoux maa mienh ndongc naaiv zungv haih cau fiem taux ninh fu'jueiv. Zaangc Diex, meih hiuv duqv nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nzengc. Yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo buatc taux goux ba'gi yungh nyei mienh, goux saeng-kuv nyei mienh hnangv nor goux ninh ba'gi yungh. Zaangc Diex, buatc taux waac-fangx Ziouv hnangv nor goux, hnangv nor liuc leiz yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo buatc taux zoux huingx nyei mienh hnangv nor liuc leiz ninh mbuo huingx. Yie mbuo buatc taux Ziouv ndongc naaiv liuc leiz taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo mangc lomc zaangc saeng-kuv, buatc nyungc-nyungc haih dorh ninh mbuo dorn, haih dorh ninh mbuo nyei yungz daaih nyei norqc fai nyungc-nyungc. Yie mbuo mangc taux naaiv, yie mbuo buatc taux zeix yie mbuo daaih dauh Ziouv, meih gengh haih dorh yie mbuo, haih liuc leiz nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Yie mbuo gengh horpc zuqc bungx hnyouv meih, horpc zuqc bangc kaux meih, horpc zuqc mingh nitv fatv meih, horpc zuqc mingh laengz zingh meih, dongh meih zoux jiex daaih nyei. Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh zaah taux yie mbuo nyei maengc. Liuz bun yie mbuo mangc gaax, yie mbuo zieqv duqv Ziouv en zingh, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei fai? Ziouv ndongc naaiv goux yie mbuo, ndongc naaiv liuc leiz yie mbuo nyei maengc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo zungv juangc jienv mbuo baaux diuh nzung, hnangv ndorm mbuo duqv haiz nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Diuh nzung naaiv eix leiz gengh longx haic, se da'hnangv ih hnoi mbuo duqv haiz nor, laengz zingh Tin-Hungh weic Ziouv ceix fuqv kungx longx nyei hnangv yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh gengh goux longx mbuo hnangv ih ndorm mbuo haiz ziex norm waac-fangx nor. Weic naaiv mbuo gengh hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh goux longx mbuo. Mbuo yaac haih biux mengh yiem mbuo maengc, mbuo haaix nor laengz zingh ninh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv ceix fuqv.